Uria wari ngavana wa Meru Kawira Mwangaza nonekete kugerera ngavana Mutuma M'Ethingia migwi, akiuga nowe ngavana ni obisi yake atigwita. Kawira akiaria augite akumenya akajukia ungavana nendaga kujukia mwene owe Murega Baichu e munini owe, indi Baichu amwira kamuchwire muntu ungi, na au nio Mutuma ejirire. Kawira nongerete na kuuga guti murengo jwa gisiasa agatonya, indi rua mono akaruguria kiama kiawe kia gisiasa akioneka kugerera Mithika Linturi migwi na kuuga niwe kaumo ka thina ciawe cionthe. Ni nthuranirite riboti iji. Uni ndi ngavana full, monka kura iringwe. Kiri rwaria na mwandiki umwe wa nteto, Kawira Mwangaza ni aciumiritie gutariria na kinya gwitetera nyuma yawe kweberua kiri giti kia ungavana. Na augite kiri miaka 2 we nombite gwita ngugi Meru na atari mutongeria kiumbe ta buria kwirikanaga. Kethira kuri ringi ngugi yaitika Meru, i miaka iu 2. Ngugi iria itikite. Ka ngugi yomba gwitika, muntu ari dictator atia indi? Ngugi yomba gwitika jau turaitite inene ou, ugitaa wenka atia? Na ukeja kwithirwa ni Mwenda Saba ngugi iu cionthe mbitite Meru. Kuma ndi mwekuru, woman representative, gwita ndi governor, mbitite ninka. Then I must be very smart. Ibo baitaa na group ri, ni iriku baitite? Kenda bauga ntitaa ngugi na antu ri, bari eheshimiwa kenda na nominated, na woman representative, na senator, nontu baitaa be ki group. Imbi bareterete Meru be group? Nongerete ndwaa iria yari o gatigati kawe na mbungene niuntu bwa witi bwawe bwa ngugi maturene. I marking scheme. Bamenya ground bakatharuka. Baigua bathirite ni ngugi iria warita. Na kinya beta na aria bareta State House. Bareta bakauga, "Rais, usipotutolea huyu, tutaenda nyumbani sisi wote." Tukaana twinthe. Aboria nini, bakauga, "Ari twitire uju, warega utwitira uju, tukuaana twinthe." Nontu nio ground kubapereka, kubapereka, kubapereka mashinani jau kubapereka. Yes. Number two, batumirwa nabo ni competitors bakwa batikumenya. For example, muntu ja Linturi, akethirwa no batumira nontu Linturi niwe wari founder. Co-founder baria be iguru aria, yes, o mbere, kurumia mantu ja impeachment. Na ene arega, no mume akamenya arega gutumira MCA, na abaringa boost ya ajumbe, rwimbo ruru rutigua mono. Kawira Mwangaza nkuruki ni akuuga akiri rwaria rwawe na Rais Ruto ari ngavana, na umburire ati Mithika Linturi niwe thina e Meru. Amburia, "Nuu wengwa ukwona ja we senior wa mantu ja?" Ndamwithira ndamwira Linturi. Kugweta Linturi uu Gachagua okanirie nani? Ambira, "Uu unaonea Linturi, unafikiria Linturi anataka kiti ya gavana, Linturi hataki kiti ya gavana." Ndamwira, "Uu ndi Meru na Linturi nakwenda giti kia gavana." Kia gavana. Na iki gitumi akwenda gufuruga. Na no ugita atia? Ugufuruga. Eja gukanira Linturi, eja gukanira Linturi. Mwanka kagita kamwe president atwira, "Nandi ndi butiga bwambe bukandane." Bukandane, bumenye uria bukuthithia. Kawira naithurite agacwa giti kia ungavana na kinya akaruguria kiama kiria gikarungamia aruiri bangi. Turenda kwibanga na inthithitie mikakati neegua, na atongeria bangi bukamenyithua baadaye, nontu tuka launch kiama gietu na njira inene mono. Na tuka field MCAs, MPs, women rep, senator, na ngavana akethwe e mama. Ii. Oh, uri o kithuranone? Abwega mono, imbi ikagire mbithwa ni kithuranone. Buthongi sana. Lakini bariuga igamba riaku ri kotini, come on, ti mboro. Igamba ri kotini, muntu atirungama. Ruto na Uhuru bagwita ICC ni barungamire. Barungamire, yes. Barungamire ka batarungamire. Yes. Bena case Kinya Gachagua ya criminal nthuku. Ari ku, yes. Na Gachagua kinya waria ku, imbi ikagiria Kawira mbithwa ntiku. Nkethwa ndiku mono. Yes. Na inya ngatonywa mapema, wareka na baba kuga nganini, ngatonyera mapema, waetera ona Murungu aithiria mantu. Owacha tu mapema, mapema. Mbere 2027? Mbere 2027. Ukethirwa indene county buthongi governor? Sana, buthongi sana. Mama is coming back? Yes, mama is coming back. Kawira naugite mwene owe Murega Baichu niwe wamuretere Mutuma M'Ethingia gutuika munini owe. Indi amugaruka. Iria atiri amuringira thimu bararaniria, arandetera muntu. Nandi muntu arambira aita ngugi gwa prison. Na ndamwira, "Kethira igwa prison, no mwanka u resign." Yes. Kenda ni tumba kugita atia? Amburia, "Wina ma ugacinda?" Ndamwira, "Nandi uni ka ncindite ori." Already. Ti kethira ndi na ma ngacinda. Yeah, yeah. Na kethira wina shaka uka resign. Nontu kinya ndingijukia kaana kanini. Kinya ndingijukia mwekuru mwenzangu. Yes. Kinya ndingijukia anybody. Mwathani no eja kunenkera kanya kau. Kwou ndamwira, "Ketha wina nkanja ri, ntitanagia na antu bena nkanja. Mbitanagia na muntu ujuritie." Nandi ujuria, uresign, twite mbio, twite ngugine. Na twamirikia. Na ndaa ngavana. Na deputy ngavana. Indi ka ndaiji injoka nkurerera rukune. Maureen Kinya, Weru TV. O muntu aretire bwawe, ungi eta bwawe, ungi eta bwawe, MP nabo batigwa bakira wape.